lite. Vi får ønske hjertelig velkommen til Trestokkfestivalen på skogen den 29. juli. Og du er hjertelig velkommen til å komme fredag den 28. Det er gratis parkering, gratis teltplass, og vil bli laget en liten konsert på kvelden til de som kommer. Vi er i Finnskogen. Scenen kommer cirka til at stå der. Her har vi en plakat for Trestokkfestivalen 2017. Vi har været så heldige at få Anastasia til at komme og spille. Hun har solgt over 50 millioner albums i hele verden. Vi har været heldige at overtale nogle store norske stjerner. Morten Abel kommer, Madcon kommer, og den lokale Tony med hans Those Bricks kommer også og spiller. På Danmark kommer Jonna Blacksmith, som er et fuldstændig fantastisk orkester. Og mit eget utroligt larmende electric guitars kommer også og spiller. Så her, midt i den norske idyl, håber jeg at se jer 29. juli. Yeah.